Hai guys, waktunya nonton. Dewi sana. Yeay. Guys, lihat tuh guys, ada surprise ball. Oh, namanya Mini World. Ini tuh kayaknya yang miniatur-miniatur itu bukan sih yang bikin-bikin makanan. Nyoba beli satu ah daripada penasaran. Eh, kok di sebelah sini ada yang beda ya warnanya? Oh, ini tuh lollipop surprise, guys. Dah, kita beli sekalian aja ya, guys. Sekarang waktunya kita unboxing. Aku mau buka yang miniatur ini dulu, guys. Nah, di dalamnya kayak gini, guys. Ada blind bag Terus ini kartu, aku nggak tahu buat apa. Dan buku katalognya. Sekarang kita buka isian plastiknya, guys. Kira-kira kita disuruh bikin apa ya? Oh, ternyata udah jadi semua, guys. Jadi kita nggak perlu bikin-bikin gitu. Ini ada satu botol kopi kayaknya. Terus makanannya ada pie strawberry beserta piring dan sendoknya. Ini kita juga dapat stiker guys buat ditempelin di botolnya Tara udah jadi guys kayak gini Duh rasanya aku jadi pingin koleksi semuanya deh soalnya so cute banget Oh iya aku masih punya ini guys kita unboxing yuk tapi di video selanjutnya ya guys Kemarin kan kita udah unboxing ini ya guys Dan aku dapatnya mini pie strawberry dan kopi Nah sekarang waktunya kita buka yang lollipop kucing Katanya nanti di dalam sini kita bakal dapat lollipop dan pusin Kira-kira kita dapat pusin yang bentuknya apa ya guys Taran. Ini aku dapat lollipop rasa strawberry Dan kucingnya kita dapat yang unicorn guys Kayak gini nih bentuknya So cute ya Tadinya aku pikir ini squishy mini loh Tapi ternyata dia keras Bahannya seperti figur blind box aku yang lain oke okay deh, guys. Kalau menurut kamu, bagusan pusing yang unicorn ini atau miniatur pie strawberry? Cece, ce, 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 Sambil nunggu makanan, kita wow, buka ini yuk. Buka yang mana dulu nih, Ma? Gimana kalau kita buka yang pink dulu, cee? Oke, okay, Ma. Ini kan ada yang besar, Ma. Kenapa beli yang kecil? Iya, soalnya harganya lebih murah, tapi hadiahnya bagus-bagus yang besar, loh, Ma. Ah, masa sih? Iya, bener deh nih. Coba lihat ya, ini dapat apa? Tara, tuh kan, Ma, bener. Emang dapat apaan tuh? Coba lihat apaan nih donat coba je buka je Ya Ella ma, ini wajan-wajanan yang buat bikin telur ceplok itu loh Ini gagang sama stikernya aku pasang dulu Baru telur ceploknya ditaruh di atas ini Ih gitu doang, mana telur ceploknya warna biru lagi Makanya ma, aku bilang juga apa Bagusan isinya yang kotak gede itu Coba-coba Ce, sekarang kita buka yang warna biru ya Siapa tahu ini lebih bagus Ya Ella, mami, masih gak percaya ma Nanti kalau dapet zong jangan sedih loh ya Iya iya, udah cepetan dibuka Bentar ini loh susah Taraaa apa tuh, Ce? Mobil-mobilan tentara, Ma. Ya, mobil-mobilan. Tapi lumayan lah bisa buat adek. Kalau kamu pernah dapat isinya bagus atau enggak, guys? Beliin mie goreng mainan buat Cece. Hai guys, kemarin itu kasihan loh. Cece kan lagi bantuin aku potongin ayam. Eh, malah tangannya kena pisau, guys, karena lukanya cukup dalam, jadi harus dibawa ke rumah sakit dan dijahit dua jahitan. Ini aku lagi suruh Cece minum obat yang dari dokter untuk ngurangin rasa sakit di tangannya. Biar Cece gak sedih lagi, aku kasih hadiah. Wah, makasih ya, Ma. Isinya kayak apa sih, Ce? Aku juga penasaran deh. Isinya kayak gini, Mam. Ada konfeti bentuk telur, bumbu dari glitter, kacang polong dari mote-mote, dan mie warna-warni dari karet. Gimana kalau kita pakai mie kuningnya aja, Mam? Iya, nggak apa-apa. Kita gunting aja biar mirip kayak mie beneran. Nah, kalau udah kita taruh di tempatnya sini lagi kali ya, Ce. Baru kita masukin semuanya. Ini aku kasih bumbunya dulu. Aku yang ngaduk-ngaduk ya, Ce. Terus kasih kacang polong dan terakhir telur. Udah mah diaduk-aduk mah. Oke okay, oke. Okay. Tara, kayak gini bentuknya guys. Gimana? Mirip sama mie goreng enggak? Eh guys, ada squishy mochi princess. Eh bukan ding guys, ternyata squishy jelly. Packingnya persis banget sama squishy yang mochi itu guys. Coba beli satu ah, aku penasaran isinya kayak apa. Ini tuh bukan makanan ya guys, jangan salah loh. Walaupun bentuknya kayak permen gummy jelly, tapi ini cuman squishy, cuman buat main-main aja. Nah ini di dalamnya kita dapat 6 bungkus guys, dengan bentuk yang berbeda-beda. Katanya bentuknya ini tuh mewakili princess princess guys. Aku mau buka yang pertama. Ini bentuk lampu, udah pasti ya ini punyanya Princess Jasmine. Yang kedua ini bentuk kayak matahari gitu guys. Punyanya siapa ya? Aduh ini aku nggak tahu skip dulu deh. Yang ketiga apel. Ini aku tahu guys. Ini punyanya Snow White. Ini ceritanya apel beracun itu kan yang dikasih hama nenek-nenek. Lanjut ini ikan hiu. Punya Ariel kali ya? Eh guys bukan. Ternyata ini bentuk sepatu. Ini sepatu kaca kan? Punyanya Cinderella berarti. Kok bisa bisanya ya? Aku lihatnya ikan hiu. Nah yang ini nih baru punyanya Ariel. Bentuknya kerang. Lanjut yang terakhir guys Ini bentuk mawar Aduh, Duh punyanya siapa ya Bantuin dong guys dua bentuk ini Aku gak tahu punyanya princess siapa Gara-gara Deno Butter Slime ini, aku jadi tahu guys. Kalau ternyata dry clay dicampur sama slime bisa jadi butter slime. Jadi kemarin itu kan aku dikasih Deno Butter Slime. Ternyata butter slime-nya itu belum jadi guys. Kita harus mixing sendiri. Yuk kita bikin bareng-bareng. Tapi ini ternyata wanginya beda-beda guys. Ada yang aroma gulali, ini aroma coklat susu. Yang ini aroma yogurt Dan yang ini aroma coklat Min Waduh waduh buka yang mana dulu ya guys Aha kita cap cip cup aja Cap cip cup kembang kuncup Siapa yang mau aku cup Ternyata yang ungu duluan ya guys Ini yang aroma gulali guys Di dalamnya kita dapet Tara, eh belum guys, buka satu lagi. Nah ini ada slime Aku dapat yang warna pink Ini kayak dry clay Aku dapat warna biru Terus rainbow foam dan sprinkle Sekarang waktunya kita campur-campur guys Clay birunya aku campur sama slime pink Ini aku penyet-penyet Sampai kecampur rata dan jadi butter slime Ulala uh, ini bener-bener soft guys Sekarang tinggal kita hias pakai foam dan sprinkle Tara udah jadi guys Oh iya, kalau butter slime punya kamu, warnanya apa guys? Aku habis beli perintilan Oso lagi nih. Enaknya kita buka kapan ya guys? Sekarang aja, Oke oke, kita buka sekarang. Yang pertama aku beli bando. Tapi ini bukan di mini guys. Aku beli di stand yang jual jepet-jepet itu. Ini langsung aku pakai aja ya biar kelihatan. Yang kedua aku beli kayak kotak pensil gitu guys, tapi ada tentengannya. Next ini aku beli shower cap buat kalau aku pas lagi males keramas. Jadi rambutnya nggak basah. Ini aku refleks nyium guys, aku pikir bau strawberry, ternyata bau plastik. Lanjut ini aku ada beli label stiker, satu set solasi kertas, kertas memo, keranjang serbaguna dan ini rak buat ditaruh di kamar mandi Sekarang kita lihat dalamnya memo yuk Ternyata kita dapat dua motif Kayak gini nih guys Terus sekarang kita buka yang solasi Oh alah, ternyata gambar ini tuh stiker kertas guys Sekarang kita buka yang label stiker Jujur ini aku masih penasaran Kok stikernya separuh burung separuh jelas Setelah baca petunjuknya aku baru mudeng guys Ternyata yang burung ini tuh buat lapisan Jadi kita tulis nama dulu di bawah sini Terus stiker yang di burungnya kita kelopek Dan ternyata itu tuh stiker transparan Buat mengcover tulisan nama kita jadi bisa waterproof, udah, guys. Itu aja yang aku beli. Bye bye ih coba beli fake nails Ci. Oke, kebetulan nih fake nails aku udah dateng. Jadi kemarin itu nyoba nyari-nyari di mana yang bikinin custom fake nails. Akhirnya aku putusin buat mesen di Nails by Far. Soalnya di sana bisa bikinin aku kuku tema lotso. Tara. Kayak gini nih guys, lucu kan? Tapi misalnya kita suka model yang kalem-kalem gitu, dia juga bisa bikinin guys, kayak yang ini nih. Sekarang aku mau langsung nyobain yang lotso guys Di dalamnya sini kita udah dilengkapin sama perlengkapan buat nempel kukunya guys Kayak gini Di belakangnya sini itu ternyata ada petunjuknya guys Cara pakainya sama nanti cara lepasnya Karena cuma nyoba dan biar cepat Jadi ini mau langsung aku tempel aja ya guys Pertama-tama aku tempelin semua kukunya pakai solasi kuku Terus aku klopekin dan aku pasang di jari aku guys Karena kuku jari aku kemarin sudah diukur Jadi ini pas guys di kuku aku Nah hasilnya kayak gini guys Guys. Ulala, cantik kan guys? Ini aku pencet-pencet gini lumayan kuat sih guys. Oke deh, besok kita mau nyoba kuku yang mana lagi nih guys? Yang gonjreng lagi atau mau versi kalemnya?